Halo guys, welcome back, selamat datang lagi guys. Kita akan mancing lagi di part 2 ya guys ya. Langsung kita lempar aja kailnya. Hook. Oke. Lumayan berat nih ikannya. Ikan merah nih kayaknya. Mun itu ya. Seperti di part pertama ikan mun itu ya kayaknya. Mun apa namanya lupa saya. Berat loh ini. Oke, energi ikannya sudah habis, pasti akan naik. Oke. Benar. Ikan bonnet moon. New record. Rekor sih kok record 49 cm. Oke, kita tambahkan aja. Ini ada yang bisa dibeli lagi di shop kayaknya, tapi entah apa, biarin lah. Mungkin di sini nih kayaknya itu ya, umpan kita harus yang bagus ya. Oh, dapat ikan spesial bos. Wah, ikan spesial tapi kok kecil ya kayaknya ya. Nggak begitu ada perlawanan kalau ini, walaupun ikan ini spesial. Tuh kan, gawang banget naiknya daripada mun tadi. Oke. Oh, mata besar. Oke, benar. Kita jual aja lah. Lempar yang ketiga kalinya ini guys. Oke, enteng juga nih, mata besar juga kayaknya, sama tarikannya soalnya. Oke, naik. Itu kan mata besar juga, langsung kita jual aja. Oke, cool. Hook. Oke. Ini nih baru berat nih, ikan merah kayaknya, ini ikan mun juga nih kayaknya. Kita dapat sambaran. Masih banyak ya ikan yang kita masih belum dapat di sini. Oke, naik nih kan. Oh, oke, naik. Bener, ikan bonnet moon. Langsung kita jual aja. Oke, nih ikan dapat new lagi soalnya. Ikan bos masih belum dapat, challenge masih belum dapat. Ini ikan novelty ikannya masih kurang 2 ya. Oke, entah ikan apa tapi itu. Umpannya ini 2500. Oke, kita akan mencari uang untuk beli umpannya ya guys. Perfect tuh. Nah, ini nih yang ada sensasinya narik tuh kayak gini nih. Oke. Oh, tinggal 1/4 loh dia. Tapi tarikannya dia masih ada loh. Oke, naik. Taiwan Thai tampaknya. Oke, record kita tambahkan juga nggak apa-apa.
Oh iya, kita lihat akuarium kita ya. By the way, udah waktunya makan nih kayaknya, tuh kan. Oke, kita kembali mancing lagi, siapa tahu dapat ikan yang lebih bagus, lebih besar, dan sensasi tarikannya lebih wow. Nah, ini juga ada sensasinya nih, berat nih. Ikan pari itu ya kayaknya, kayak ikan pari itu ya, panjang itu ikannya, ada moncongnya. Oke, dapat sambaran. Dapat sambaran lagi. Masih terbilang cukup mudah nih kalau ini. Coba aja dapat yang spesialnya ikan kayak gini, pasti mahal. Oke, udah tenaganya udah mulai habis, pasti naik dah. Naik. Ini rekor juga nih, 180 cm nih, panjang. Tampaknya udah max ya, tapi tulisannya kok 10. Kita coba aja lah lagi. Hook, oke. Langsung 90. Keras juga Taiwan Tai ini ya ikannya. Kayaknya sih ikan Taiwan Tai ini, tapi kurang tahu nih, masih belum jelas nih ikannya. Berat bos, nggak dapat sambaran dong. Oke, dapat. Oke, dapat sambaran lagi. Kita habiskan dulu tenaganya lah ini, berat banget loh. Kita dapat sambaran lagi. Kerusakan plus 10. Oke. Nah, lumayan enteng nih. Tuh di gambarnya juga udah hijau. Sempet ngelawan juga nih ikan. Oke. Ikan jauh belang tampaknya, bukan Taiwan Tai. Oke. Ini kan baru nih, gue tambahin aja. Oke, masih bisa kok. Sampai 10 berarti memang. Udah 3.000 nih umpan kita, harus kita ganti nih biar dapat yang lebih wow nih. Habis itu kita harus beli apa ya, senarnya dulu mungkin ya, 2.700 lebih. Lumayan mahal ya, bukan lumayan, emang mahal, uang kita aja nggak ada 1.000. Enteng nih, bisa lah. Berat, nggak jadi enteng deh. Ini terus naik nih matranya, masih di angka 84. Oke, lumayan ada sensasinya sih, tapi juga lumayan enteng juga, nggak berat-berat amat, nggak menyentuh angka 100. Tapi ada sensasinya untuk tarikannya. Oke, naik juga ikan talang ratu. Oke, kita tambahkan juga. Kita udah dapat koleksi ikan, ini tinggal bos sama challenge aja ya yang belum dapat. Kalau dapat bos tapi atau challenge
kayak ragu mas ya, ragunya apa, soalnya itu senar gue masih terbilang pendek gitu loh, 120. Kalau udah upgrade lagi kayaknya mampu deh. Tuna kecil kita jual langsung. Oke, satu kali lagi guys ya, semoga aja kita bisa merasakan bosnya atau challenge-nya di terakhir tarikan ini. Oh enggak, ikan biasa. Oh tapi berat juga nih. Sabar, kenapa gue lepasin anjing? Untuk angka 100 meter nih. Ikan apa coba nih? Oke. Tapi energi dia udah tinggal separuh sih guys. Samaran gue udah sampai mendekati titik high loh. Kampret nih kan. Kenapa sih? Oke, naik. Oh, ikan yang tadi, ikan jauh belang. Kita tambahkan. Oke guys, itulah kita tadi mancing. Jangan lupa ini di part 2 nya kita sambung di part 3 guys ya. Oke, thank you thank you buat kalian yang udah nonton dan udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Thank you guys, bye.